Díobh Williventor. Díobh Chalíní comes Tashiv. Amig Ma, agus tú féin. Anaware fad. Well, cúpla ceiste go. Tá. Cain a thosaigh tú ag múna? Well, hosig me ag múna nuair a creaachnig me mo chósa ag goláiste ollscoil Carkey, so creaachnig me an cuasa sa bhliain 2015. So rinne me Gaeilge agus Corpadachas san ollscoil. Cé bhé blina atá tú ag ri? Bhí me ag ri ag freag a lán bbliain. So hosig me ag ri nuair a bhí me an bhliain déag díos. So beag nach 5 bliain. So bhí me ag ri ag freag 5 bliain. Cadé na animar Snapchat? Well, ní úsáidem Snapchat. Úsáidem Instagram beidir uanta. So ach ní úsáidem Snapchat. So ní léon animar ar Snapchat. Cé bhé push-ups is féidir leat a dhéanamh? Well, ní málam ag déanamh aon push-up ach nuair bhí me sa gym or nuair bhíon me sa gym déanam timpeall 5 push-ups. Bhfuil sibh se ábalta aon push-up a dhéanamh. Ní hé mé an gym. Ní hen tú go dtíon gym. An imríonn sibh se aon sport. Aon sport. Ag déanam me snámh. Námh. Agus tusa Eva? Ní. An bhfuil pata agat. Tá pata an tá gá bhádrí agam, Coco agus Lily. So madra nua I Coco, tá si timpeall 6 bhí agus tá Lily Cara bliain díos. An má leat Gaeilge? Is brail am Gaeilge. So is brail am ag fálam Gaeilge nuair a bhí me ar scoil. Agus is as an Gaeltacht I ma iad, so is brail am ag déanamh Gaeilge nuair a bhí me ar scoil agus déanamh Gaeilge san ollscoil freisin. Agus is múntóir Gaeilge me inis. So is brail am ag déanamh aon rud ag ghaint leis an Gaeilge. Cadé an bí fear leat? Is brail am bí ón idál, so bí idális. So beidir pasta, nu lasagna, nu pizza. Ach tá mé anna chormach inis le ma bhia bí lán túil inis mar tá mé ag déanamh a lán tréáil. Éon ceiste le? Ní. Níl, bhfuil anhhair fad Chalíní? Gur má slán.